Silav qutabiyên xweştivî. Em hîn geştneyek bo tomarkirina wanekadî li ser babetê fîzya pola 12 zanistî. Tiwana evro da pişka êk du lê kefte lezdan û çwêke lezdan. Tiwana evro da em li behsî sê xalên giring keyn ya êkê lê kefte lezatî ya duê lê kefte lezdan û ya sê jî li vîna bazine ya rêk. Em dê di wêneyekî de hemî vî pişkê di evî wênê xalê de bo hewe deyne rûnkirin. Di wêneyê de dibînîn bazineyek me ya hey, tepekil ser vê rê re ew baziney ya dizivrîtin. Me lêkefte lezadî û lêkefte lezdan lêkeftin bo rê re ew baziney. Her wesa çwêke hêz û çwêke lezdan arestê wan jî berev çwêka bazinê ye. Qutabiyên xweş divî heke em bihîn berê xwe bideyne ew bazina me behs jê dikir dê bînîn guşa navbeyna VT û dîsa AT de sifr e. Her wesa guşa navbeyna FC û AC jî de sifr e. Heke em berê xwe bideyne guşa navbeyna VT û dîsa AC de dê bînîn 90 pile ye. Her wesa guşa navbeyna bêjîn FC û AC jî de dê bînîn guşa navbera wan de sifr e. Qutabiyên xweştivî heke em berê xwe bideyne dîsa wêney Guşat navbeyna çwêkê hêzê ku FC ye, dîsa lêkefte lezatiyê ku hêma wê jî VT ye, dê bînîn 90 pile ye. Em dihîn ev xalên ser wêneyê diyarkirî, em êk êke dê behsî van xala keyn di evê pişkê de. Em bihîn şiya êkê dest pê bikin ku lêkefte lezatiye ewa hêmayê wê VT. Pênasa lêkefte lezatiyê bi evî şêwe ye, Lezatiya bihêl ya gaveya tenekî ye ku bi arastê lêkefta rêrewa bazineya wê lêk dizivît û dihête pîvanê bi metir ser çirke. Qutabiyên xweştivî, nuke jî em dihên yasaya lêkefte lezatiyê nivîsîn û paşî evê yasayê dê sermînîn jî. Yasa lêkefte lezatiyê em dihên evî şêweyî binivîsîn. Em dişên sêguşeyekê çêbikeyn. Evê sêguşeya henê de em dişên diyar bikeyn ku li serî em dê nivîsîn VT ev e VT û li vêrê jî R û li vêrê jî omega. Anku heker me VT viya dibijîn R lêkdanî omega, heker me R viya VT li ser omega û heker me omega jî viya VT ser R. Qutabiyên xweş dibî. Ev ya serdehê te bikarînan demê yeka bêjîn VT ye. Demê yeka VT ye. Ev an dema bêjîn yeka VT ye. Metir ser çirke vîtin û yeka omega ye rad ser çirke vîtin û yeka nîvtîrey jî metir bîn. Qutabiyên xweş dibî. Eger di pisyarê de yeka lêkefte lezatiyê Kîlometr ser saet da me dê guherîn keyne metr ser çirke. Dîsa eger yeka omegayê jî revolution ser çirke bû yan jî revolution ser deqîqe bû ewa jî dê guherîn keyne rast ser çirke paşî dê vêya sayê li ser kar înîn. Dîsa em dişên ev vêya sayê bi ser mînîn jî ka ça ev ya saya derkeftiye. Em bêjîn pirsyarekê bi şiklî pisyara me biselmîne. Biselmîne ku vîtiya me yeksan e R lêkdanî omega. Û teviyên xweştivî evê gelek rêk hene bo selmandina vê. Em ji delta theta dest pê bikin eva ku me di wana êkê de behs jê kirî. Em bêjin delta theta ev delta theta yeksan e delta S dabeşî R. Em bihên lêkdana tîrey bo evê hawkêşê çêkeyên bijîn delta êsa me yeksana ar lêkdanî delta têta. Û tabiyên xweş dibî heger em her du layên evê hawkêşê dabeşî delta tiyê bikeyn vêrê em bêjîn dabeşî delta tî bo her du la dê bi evî şêwey hête çêkirin dê bîte delta ês dabeşî delta tî yeksana ar lêkdanî delta têta dabeşî delta tî. Otobiyên xweşdivî delta S dabeşî delta T ev e. Dê û me bîte V T R jî dê nivîsî lêkdanî delta T de jî ser delta T ev e jî dê bîte omega. Anku yasa me V T yeksan e R lêkdanî omega. Qutabiyên xweşdivî em dê behsî nimûne êk ha keyn ku li ser babetê lêkefte lezatî ye. Nimûna me jî bi evî şêwe nîv tîrê CD'yê kompûterekî 0.06 metre. Eger lêkefte lezatiya mîkrobî ku li ser lêva bêjîn tilpê 1.88 metr ser çirke bîtin. Erê guşelezatiya CD çend e? Yan jî guşelezatiya dêskî çend e? Qutabiyên xweş divê em dê nûke zanyariya ji evê nimûnê derixîn û di bi çi şêwe evê nimûnê em hel keyn. Em bihên zanyariyên evê nimûnê ewê nîvtîreya da me, nîvtîre bi vî şiklî ye, aram e, yeksan e, 0.06 metr. Dîsa qutabiyên xweşdivî lêkefte lezatî ji ya da me, lêkefte lezatiya me jî vî tî 1.88 metr ser çirke. Dîsa çi evê pisyarê de an vê nimûnê de ewî çişme dibêtin, bêjî di guşe lezatiya dêskî çend e, me omega nîne. Qutabiyên xweşdivî em dihên berê xwe deynê ka çi yasa di ser van sê zanyariya hête cêbecêkirin, ew peywendiya VT û R û omega pêk ve girê det evî şêwe ye. VT ya me yeksan e R lêkdanî omega. Li vê rê dibêjîn omega yeksan e VT dabeşî R. Heke em bihên jimara yê zanyariyên evê pisyarê bidanîne nav vê asayê de. VT ya me bira 1.88 ev e metr ser çirke ye. Dîsa dibêjîn nîvtîra me jî 0.06 metre. Em bên 1.88 dabeşî 0.06 bikeyn. Li vê rê dibêjîn yeksan e. 1.88 jî dabeşî 0.06 bikeyn ev e jî dibime derkevîden 31.3. Yeka omega jî qutabiyên xweşdivî rad li ser çirke. Dîsa ev pisyare Dê şêwazê wîzarî jî anku ça ev pisyara wîzarî hatibû ew ê jî dê bi hewa li xwarê deyne diyarkirin. Qutabiyên xweşdivî li kej em dihîne beraberkirina êk ha li ser babetê lêkefte lezatiyê. Pisyara me ya êkê bi evî şikilî ye. Evî xiştê xwarê bi birên nediyar pir bike. Yan ku her cihekê elameta îstîfham tê de bît me ew nîne. Heke em bihîne evî xiştê li xwarê diyar kirî berê xwe bideynê ku di liqê elîf de me guşe lezatî 121.5 rad ser çirkeya hey û dîsa nîvtîra wê jî 0.03 metre tiştê ney ku di vê rê de an liqê elîf de dibînî lêkefte lezatî ye. Qutabiyên xweş divî em diçên bo evî babetî yan jî evê asayê em diçên bazinayekî çêbikin ka me çi di bazinayê de nebît em diçên wê bi kar bînîn. Heke em bihên ev e pisyara êkê ya qutabiyên xweş divî pisyara êkê ya beraberkirinê em bihên evî bazineyê em bi xwe wêne bikin xetekê bi dayîne nîvekê de ya serî em bêjîn bila VT bît û ya xwarê jî R lêkdanî omega. Qutabiyên xweş divî em çên bi xwe yeka jî li ser vê rê dabinîn ev VT ye yekayê metr ser çirke ye dîsa omega jî yekayê rad ser çirke ye û R a me jî yekayê metr e. Qutabiyên xweş divî em dihên ka me çi nîne di xişteyê de em çên bi xwe divê bazinê de diyar bikin. Em bihîne liqê elîf. Liqê elîf heker em zivrîn sehkeyne elamet îstîfhamê dibînîn ku me lêkefte lezetî nîne. Em bihîn destê xwe bidayîne li ser lêkefte lezetiyê dê bîte ar lêkdanî omega. Ev e heke em bihîn liqê elîf dê vî şiklî bîtin vî tiya me yeksane ar lêkdanî omega. Ara me tu wê rê de ya bi me nivîsî 0.03 Ev e 0.03 lêkdanî omega jî ya da me 121.5 ev e jî 121.5 em van her du jimara jî lêk bideyn ka dê bo me çend derkevîtin û dê li vêrê bijîn yeka vîtiyê jî metr ser çirke û tabiyên xweş dibê em bihên 0.0 An em vê sê lêkdanî pênc bikeyn dibîta 15. Dîsa sê lêkdanî êk jî sê û êk dibîta çar. Sê lêkdanî du dibîta şeş. Sê lêkdanî êk sê. Ev e du farîze me li vêrê hene ev e jî êk dibîta sê farîze yan ku bersiva evî liqî dibîta 3.645 metr ser çirke. Qutabiyên xweş dibî bi heman rêk em bihîne liqê ba. Ka sehkênê di xişteyê de liqê ba me çi nîne em bihîn vêrê bêjîn bila ev e liqê ba bîtin. Berê xwe bideyne wêneyê dibînîn liqê ba me nîvtîrey ya hey û dîsa me lêkefte lezatî ya hey tiştê nebîtin vêrê de ew jî omega ye. Em bizivirîn destê xwe bideyne li ser vê omegayê dibêjîn omega yeksan e vî tî. Ser arê. Ev e ku li qêba em bi hêndîsa evî şêwey binivîsîn bêjîn omega yeksan e VT ser arê. An ku min omega nebû dê him di vê bazinê de dest xwe da min li ser omegayê dê bîte VT ser ar. Û tabî yên xweş dibî dihêng bihayê di vana dayne ciha de liqê an bijîn lêkefte. Lezzetî di vêrê de point 75 ya dame ev e point 75 ev e metr ser çirke dîsa bêjîn nîv tîra me jî 0.05 em dihên heker em point 75 dabeşî 0.05 bikeyn encamê vê jî dê me derkevîtin 15 yeka omegayê jî dîsa dibîte rad li ser çirke. Qutabiyên xweştivê nûke jî dê em hîne liqê, cîm, omega ya da me êk payn du revolution ser çirke, heke em ewê digel evê bazinê berawird bikeyn dê bînîn yek omega rad ser çirke ema di nav liqê cîm da ya da me revolution ser çirke. Qutabiyên xweştivî êkem tişt em dê revolution ser çirke guhrîn keyne rad ser çirke paşî dihên evê yasayê li ser cêbecê keyn. Liqê cîm da. Qutabiyên xweş dibî. Liqê cîm da ev e vî şiklî omega ya da me ev omega ya bijîn omega vî şiklî ya da me êk point du revolution li ser çirke ev revolution ser çirke em dê guhrîn keyne rad ser çirke dê zivrîne vev babetê guşe. Lezetiyê ew yasa bû me revolution ser çirke di guherî dikete rad ser çirke dê bi evî şêweyî bît omega yeksane du pay lêkdanî delta theta revolution dîsa dabeşî delta t keyn. Di vêrê de omega me yeksane ev e du lêkdanî paya me 3.14 lêkdanî delta theta me jî ev e êk point du dehên demî dê çaş evê pisyarê derêxîn û tavên xweştivî çunkî li vêrê çirke ye delta tiya me dê bîte êk çirke dê li vêrê jî dabeşî êkê keyn heker em bihên evan jimara em lêk bideyn ku du lêkdanî 3.14 lêkdanî dê bêjîn êk point du bersivayê jî dê bîte heft point ev e omega me yeksan e heft point 5 3 6 yeka wê jî dê bîte rad ser çirke. Me nîvtîre jî hê qutabiyên xweş dibî dihên me lêkefte lezatî nîne heger em bihên destê xwe bidayîne li ser vîtiyê dibînîn ar lêkdanî omega ye. Vê liqî de em dibêjin vîtiya me yeksan e ar lêkdanî omega me ev vîtiye nîne ara me pisyarê de ya da me 3.8 dê lêkdanî omega jî bêjin 7.536 keyn dê bersiva vîtiye jî bîte 29 metr ser çirke. Ev jî qutabiyên xweştivî liqê cîm bû. Qutabiyên xweştivî her pisyara me ya êkê de liqê dal ew jî bêjîn vîtiya da me du pay metr ser çirke her wesa omega jî ya da me êk point pênc rad ser çirke di vî liqî de me nîvtîre nîne. Yekê me dihazir in em dihên liqê bêjîn dal evî şiklî nivîsîn dal. Me di vî liqî de me nîvtîre nîne di hîn destê xwe dayne li ser nîvtîrey nîvtîre vî yeksan e dibîte vî tî ser omega û tabiyên xweş dibî dê zivrîne vev xiştey dê bînîn ku vî tî eveya da me vî tîya me du pay dabeşî êk point pênc pay ev paye dê digel vê payê hête kurtkirin du dabeşî êk point pênc jî bikeyn dê bersiva vê jî bîte êk point sê metr ev e jî liqê dal bû ku nîvtîra wê jî bo me bersiv bû êk point sê metr. Qutabiyên xweştivî heke em zivrîne vev bazineya destpêkê dê bînîn hêmayek nav de bû AT bû. AT an ku hêmayê lêkefte lezdanê ye. Qutabiyên xweştivî lêkefte lezdanê du pênase hene. Em bihîne pênasa yekê ya lêkefte lezdanê. Lezdana bi hêliya gavê ya tenekî ye bi arasteyê lêkefta li bîna bazine ya tenê ye. Yan em behsî pênasa duê bikeyn em dibêjin têkiraya demê guherîna ji bîr nekey. Çenda lezetiya demê tenekî bi arasteyê dikevta livîna bazineyî û dîsa dihête pîvan bi metr ser çirke duca. Otobiyên xweştivî em bihên yasayê lêkevte lezdanê jî binivîsîn ê ku me li sefa 11 wergirtibû dê ça guherîn bû yasa sefa 12. Em bihîne yasa êkê ku me di sefa 11 jî de wergirtibû bi evî şiklî bû A T yeksane delta V ser delta T. Ev e yasa êkê. Ev yasa xwe de yên xweş divî me li sefa 11 wergirtibû. Tenê AT her e ye. Ya duê em werbigirîn dîsa dibêjîn ATya me yeksane R lêkdanî alfa. Qutabiyên xweş divî em çên pisyarekê ji bêrê wisa dest pê bikin bijî biselmîne ku ATya me yeksane R lêkdanî alfa. Em çên ji yasa êkê yasa duê biselmînîn ew jî bi evî şêwazî em bêjîn ATya me ev e AT yeksane delta V ser delta T. Ev V ye me berî nûke selmand ku viya me me digotî ar lêkdanî omega ye ev viya ev viya divîte V me digot yeksane ar lêkdanî omega heger em cihê evê viyê binivîsîn ar lêkdanî omega dê bi çi şêwaz hite nivîsîn dê bêjîn ev ATya me ATya me yeksane ev e delta ev viya me jî me ya hey ar lêkdanî omega dabeşî delta T. Ev R e em dişên beyne ji derve dibêjîn R lêkdanî delta omega dabeşî delta T. Û tabiyên xweş dibî ev e R lêkdanî delta omega ser delta T jî ev e delta omega ser delta T ev e pênasa dî me digotî tişe lezdanê alfa ev e Vî demî de dibîte ey tiya me yeksane ar lêkdanî alfa an ku me şiyasa êkê em şiyan yasa duê jî biselmînî. Û tabî em xweş dibî em hindek pisyara ser evê jî bikeyn. Pisyara me ya êkê em vî şewazî bêjîn. Lêkefte lezdan ser çi bende? Lêkefte lezdan bende ser nîvtîra rêrewa bazineyî. Dîsa guşe Lezdana tenî gel her duyan jî rastewan e. Em pisyareke di vî şêweyê bêjîn, heger em bêjîn rêja navbeyna lêkefte lezdanê bo guşe lezdanê ew jî dibîte nîvtîr e. Çunkî rêje em vî şêwazî nivîsîn ev e bêjin rêja navbeyna lêkefte lezdanê bo guşe lezdanê ev e jî dê bi me derkevîtin ar. Ar jî ev e jî nîvtîr e. Qutabiyên xweştivî nûke jî dê şirovekirina nimûna êk waw lêkefte lezdan ser vî babetî. Nimûne jî bi evî şêweya guşe lezdana zivrokekê di vîstavala ku xweşiyê de point 5 rad ser çirke duca ye. Dîriya kiçekê ku di nav lêkzivrokê de rûniştiye di çwêka lêkzivrînê de çend e? Eger lêkefte lezdana wê sê point sê metr ser çirke duca bîtin. Qutabiyên xweştirî zanyariya em bihên ji evê nimûnê bi derexînîn û dê çawa em kîşyasayê bo vê bikarînîn. Em zivirîne vef nimûnê dê bînîn guşe lezdan ya da me guşe lezdana me ev e alfa ya da me ku point 5 rad ser çirke duca. Dîsa qutabiyên xweştirî nîv tîreş me divêtin ev e ar me nîne. Û dîsa em bizivirîn sehkeynê lêkefte lezdana me jî AT ew jî bi evî şiklî ye 3.3 metr ser çirke duca. Em bihên qutabiyên xweştivî ew peywendiya evan her sêya peyvegirê det ew jî bi evî şêwe ye. Em dê bêjîn ATya me yeksane R lêkdanî alfa me R nîne ev R jî yeksane AT dabeşî alfa. Qutabiyên xweştivî ATya me Ya da me 3.3 dabeşî alfa me jî 0.5 ev e jî dê bi me derkevît 6.6 metr. Ev e nimûna bêjîn êk waw bû ser babetê lêkefte lezdanê. Qutabiyên xweştivî em nike jî dest bi pisyarekê bikeyn yan jî pisyareka wîzarî hel ser vî babetî ka ça ev pisyara wîzarî hatibû ew jî dê bal xwarê hête diyarkirin. Qutabiyên xweş divê em bîne hilbijartinekê li ser babetê lêkefte lezdanê evî şêwey kîj ji van nimûneyên xwarê lêkefte lezdana wê yeksan e bi sifir. A. Torombêlek li ser rêkeka baziney lezatiya xwe kêm biket. B. Torombêlek li ser rêkeka baziney lezatiya xwe zêde biket. C. Torombêlek li pêçekê la det ku çenda lêkefte lezatiya wê negur bimînît. D. Her du xalên A û B dirust in. Û tevî yên xweştivî bo bersivdana evê hilbijartinê û ya dirust dê bersiv liqê C bîtin. Çunkî eger çenda lêkefte lezatiyê ya negor bîtin di wî demî de A tiya me dibîte sifir her wesa dibîjîn elfa me jî dibîte sifir. Qutabîyan xweştivî nûke jî em dê nimûneyekê hel keyn ku babetê em bêjîn ya guşe lezdanê digel lêkefte lezdanê em pêk ve girê deyn. Nimûna me jî dê bi evî şêweyê bîtin. Eger nîvtîra tayra trombêlekê point 15 metr bît, guşe lezatiya destpêkê 21 rad ser çirke lêk dizivirîtin. Şofêrê evê trombêlê lez êxîtin. Piştî 3.5 çirke guşe lezatiya wê dibîte 28 rad ser çirke. Lêkefte lezdana tayrê di evî demî de çend e? Em bihên qutabiyên xweş dibî evan zanyariya em bihên ser bordî binivîsîn û ka di ça evê nimûnê em hel keyn. Zivrî neveş zanyariyên evê pisyarê nîvtîra torombêlê ya da me ev e nîvtîre yeksane point 15 ev e metr. Dîsa guşelezatiya destpêkê jî ev e omega i ev e jî ya da me 21 rad ser çirke. Bêjî Trombêlê plastêxî piştî borîna deltatiya me jî ev e jî 3.5 çirke. Guşelezatiya me zêde diketin ev guşelezatiya omega f ya da me 28 rad ser çirke. Me divêt em di vê pisyarê de çi bi derêxîn qutabiyên hêja me lêkefte lezdan ya tayrê nîne anku me AT nîne. Ev e zanyariyên Pisyara me bûn qutabiyên hêja em bihên yasa AT'yê binivîsîn. Dibêjîn AT'ya me yeksane R lêkdanî elfa. Heger em bihîne evan zanyariyên henê dibînîn me ev elfaya nîne. Em çîn bi xwe vê elfayê bi derêxînîn me yasayek hebû di pişka êkê de ser babetê guşe lezdanê yasa elfa jî yeksan bû omega f jê birin Omega I dabeşî delta T. Xwe tevî hêja evan zanyariya deyînîn dayîne di evê yasayê de omega F a me eve 28 e. 28 jê birin omega I a me jî 21 e. Dê zivrîn ka dem di pisyarê de çend a me ew jî 3.5 e. Xwe tevî xweş divî alfa me dê bîte 28 da 21 jê biçend dibîte 7. Heftê jî dabeşî sê û nîvê bikeyn dibîte du. Ev e du rad ser çirke du ca. Nûke dê çi keyn? Ev e me elfa heye û nîvtiyê jî pisyarê de da me di înîn dayne cihê eytiyê de. Eytiya me yeksane R point 15 ye. Lêkdanî elfa jî me bi xwe derê xist du e. Du lêkdanî point 15 bikeyn ev e jî dibîte point sîh metr ser çirke du ca. Qutabiyên xweştivî nûke ji em dê behsê pişka êk du keyn, pisyara duyê ew jî bi evî şêwazî ye. Eger lêkefte lezdana tenekî du point deh metr ser çirke du ca bît, erê dê çi bi ser guşelezatiya wê de hêtin? A. Dê kêm bît. B. Dê wekî xwe mînît. C. Dê zêde ket. Qutabiyên xweştivî em dê Evê jî hên pirêka yasayê di bersiv deyn û em çên dîsa kurd jî bersiv bideyn ku dêya çawa bîtin. Yasa me di hên peywendiya di navbeyna lêkefte lezdanê AT û guşe lezatiyê omega de dê ya çawa bîtin. Evî şewazeyê em bijîn. ATya me ne AC ye belku AT ye. ATya me yeksane R lêkdanî alfa. Ev AT ye. Yeksana R lêkdanî. Ev elfaya bîte delta omega ser delta T. Qutabiyên xweştivî heker em bihên zanyariya ser vê ev e peywendiya AT digel omega da dê bi çi şêwaz bîtin. Ev nîvtîre hemî demaya mûceb e. Û delta T jî hemî dema ya muceb e. Demînît eger AT ya muceb bû guherîn li ser guşe lezatiyê jî dê ya muceb bîtin. Yanî ev jî dê bîte muceb. Eger ATya me ya salib bû dîsa dê delta omega yan jî guşe lezatiya me vî demî de dê bîte salib. Lê eger ATya me bû sifir vî demî de guşe lezatiya me dê bît ya negor bîtin. Eve jî pisyarên wîzarî sê cara li ser evê hatibûn. Qutabîyan xweşdivî her berdewamiya vê wanê de em dê behsî livîna bazinê ya rêk keyn. Em bihîne ber ser pênasa livîna bazineyî me li destpêka wana êkê de ev behs kir bû. Careka dî her bû bîrhatin livîna bazineyî, livîna teneke li ser rêreweka bazineyî bi nîvtîreyekê negor wekî livîna erdî li dûr rojê. Em bihîn Pisyarekê bi şêwazî bikeyn, erê dê ça li vîna bazine yarêk peyda bît? Bersiv bo vê pisyarê, demê lezdaneka birnegor û sîn ser lêkefte lezatiyê hevîtin. Em pisyara duê li ser vî babetî dest pê keyn, bêjîn pêtiviye lêkefte lezatî li vîna bazine yarêk da, A. Çendê de ya negor bît belê arasteyê bihête guherîn. B. Di çendê de ya guher bît belê arasteyê wê negor bît. C. Çendê û arasteyê de neguher bît. D. Di çendê û arasteyê wê di guher bin. Bersiv bo evê pisyarê jî dê liqê ey bît. Em geştine di mahiya wana evro heta em û hîn û waneka dî dê hewêlne di bin çavdêriya Xwedayê mezin de.